Mi anndaa so musique ɗo non joué. Anndaa ɓe on kaki Facebook jaɓi joué vidéo. Musique on. WM Boy. Joko ko joko ma. Mimi joko ko joko ma. Joko ko joko ma. Ani ana ni ma joko ko joko ma. Beka Usumani, joko ko joko ma. Woɓɓe wolete hannde, hay si ɓe anndaama. Ɓe bonna innde ma, hay si ɓe anndaama. Ɓe banta tindi ɓe, hay si ɓe anndaama. Allah no wule naafiki no wule. Kono naafiki sina Allah ko anndaama. Wowli ko anndaa ko fenaande. Wowlugol ko lanndaa ko fenaande. Janngal ka Allah bonaali. Ko leydi yande wakkilaare. Ko mi yanngino mi ɗaɓɓi yaasi. Ami jeeji on, jokka ko jokki on. Mi jeeji on, jokka ko jokki on. Jokku ko jokku ma. Mimi jokku ko jokku ma. Venez, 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 on va causer. Venez, venez, on va causer, oh. Ɗum yaltina pièce an ɗon sabu ma. Ɓe lekkino ko gite an nani. Jooni mi ko lakka, mi e mi yehi golle. A nani ka? On nani ka? Jokke ko jokki on selon Fatima. Appelez-moi la communauté guinéenne de Memphis, Tennessee. La communauté guinéenne de Memphis, Tennessee. La communauté sénégalaise de Memphis, Tennessee. La communauté mauritanienne de Memphis, Tennessee. La communauté malienne de Memphis, Tennessee. C'est pour vous cette vidéo-là. Ok, ma en ɗo kadi. On a nani, on nani jokke ko jokki on selon Fatim Dalaba. Mais no wona boyre needi mi woni ɗo non goy. Allah to mi waɗu ɗo boyre needi. Gasa mi waɗay deux live. Deux live. Lan duwa yaltude ɗo. Modi an yehi golle ɓiɗɗo an on. Mi falaka kadi o arta o tawa lan ɗo. Allah to wartu ɗo jooni jooni. Lekki no ko gite an nani on yehi. No mi reena moƴƴa nder ton. Aha, en plus aussi, communauté guinéenne de Memphis, Tennessee, o vidéo an ɗo, on jaaraama. Ko sabu onon ɗo ɗiɗo mi yaltini yeeso an ngo. Communauté guinéenne de Memphis, Tennessee, communauté malienne de Memphis, Tennessee, kala annduɗo malien ɓe ɓen naɓanee ɓe lan o vidéo haa ɓe hewta ɓe. Communauté sénégalaise ɓe ɓen kadi naɓanee lan haa sénégalaise ɓe ɓen hendo vidéo an on. Communauté Malien ɓe ɓen, naɓanee lan haa ɓe henndo. Ɓee ɗoo nayo, ko ɓen mi faalaa ko live an ɗoo. Ko ɓee ɗon mi faalaa ko live an ɗoo. Et puis aron kadi coupon, coupon ko kupoto kon, parce que vidéo ji an ɗin fof, si on hendike, mi acci on ndaari, coupon ko kupoton kon arta kadi ko privé, juste for ɗum. Lekkere ko gite an, o yi nde ɗo yitere mi sutaaki moƴƴa. Ɗum on waɗi lekki kino waɗi blurry. Min weyno ko labtaani ɓila, moodi an no ronki haa maayi. Ko yehi golle kanko. Ay ɗo ni, leeral on fuɗɗoto jooni, hara la yoɓeede. Communauté guinéenne de Memphis, Tennessee, rewɓe Memphis, Tennessee ɓen, surtout rewɓe Memphis, Tennessee ɓen, ko ɓe mi faalaa ɗo. E rewɓe malien ɓe ɓen, e rewɓe sénégalaise ɓe ɓen, e rewɓe mauritanien ɓe ɓen, ɓe ɗon mi faalaa ko live an ɗo, naɓanee lan ɓe vidéo, taganee lan ɓe. Memphis welay woni min ni on ɗum. Il n'est jamais loin. Il n'est jamais loin. Ah, mi yejjitii kay. Ñaari maga ɓen ɗiɗo kadi Memphis, Tennessee ɗo. Onon kadi lan faalaa, onon anndi koy, lan bloqué on fof ka, kono on ndaara e live ji an ɗi. Ñaari magaaɓe koseeru ndun, onon kadi lan faalaa on ɗo, onon ɗiɗo. Mi yejjitii on onon ɗiɗo. Ñaari magaaɓe ɗiɗo, koseeru ndun. E koseeru ndun fof lan anndi non on ndaara e live an on. On fof miɗo faalaa on ko live an ɗo. Alla to mi dekono, mi faalaaka yennude. Ko message tun mi woni addude. E mi faala kadi aduna Alla on fof yo yi'u. Samedi mi wowlanii yimɓe ɓen kadi ko mi yehi ton. Parce que yawre nden feƴƴiti. Anndi no woodi, enen pullo. On jaaraama jama, accanee lan hakke nani, accanee lan hakke. No anndi mi fooraa e haala ka. Hara miɗo inspiré haa mi jooɗo. Ɗum on courant on non no tampini lan. Lekki no ko gite an, habbe mi change position na. Ano niɓɓiti. Je pense ici c'est mieux. Voilà. Lekki no ko gite an. Ɓe waɗi diagnose ko gite an. Ah, si mi huɓɓinaali ampoule on en yiyata, mi duwaaka wonde ko ndaygu. An duwa yaltude ɗo yana lekki an ko Walgreen. Ah, jamaa julɓe, on yii Fatim no mefii, lan mefii e o tagaaɗo, lan mefii mo cenɗe ɗen fof. Facebook makko on, sariya on no jogii mo. Facebook on, ɗuma Facebook, ɗuma page makko on, police on no jogii mo. Faux compte mo, page mo créiranno lan, ɓe jogii mo. Ɗon anndi mo uddi, Santé Beauté no udditani ɓe. Faux compte ko ɓe nayo non ko ɓe yaa ɓe géra. Mi hollay on ɗo taw, iyon ko mi yehi kon min e moodi am. Ko mi posti kon mi wowla innde goɗɗo, mi ɓarindoda goɗɗo, ko min ni, on est en route pour la fête de l'indépendance de la Guinée. On yii ko fotooji ko mi posti ɗon lan wowli ɗon fii goɗɗo. Awa, nde saare ɗo, so on waɗaali ko mi inni kon, mi woondirii Allaahu Raamaanu taguɗo lan on. Mi woondirii furee neene an e baaba an on. Mi hollude on. Min si mi waɗii goɗɗum ko Facebook kan, ko ɓe ar ɓe yenna. So o waɗii goɗɗum ko Facebook, tentinii non kanko. Ye, ko moodi an yennetee ɗon fof ko kanko woni yennude moodi an. Ndu koseeru fempindu ɗon. Ko moodi an wona yenneede ton fof ko kanko woni yettude yenna moodi an. Kala commentaire ji ko kanko min hari ko famille an on attaqué kede ko Facebook. Mi wolanii non ɗum. Min hari wonɗo ko Facebook an yennetaake. Kanko woni indexude yimɓe wonaade ɓe yenneede ɓen Memphis, Tennessee. Mo mari kadi ñaari magaaɓe ɗiɗo. E mi wolanii non, Vieux noddii lan, jeejii lan. Fii onon ɗiɗo, parce que ɗon anndi on noddii Vieux, Vieux m'a appelé. Tentini an mo mi waɗi photo neene mum on, ɗa anndi ko waɗɗaa kon. E moodi ma, Alaji ɓen no teddini lan. A yii ko jombaɗaa arɗaa ɗo, ɓe naɓu ma haa ko restaurant an. Hiwriɗaa lan. Ɓe hollindiri en. Onon ko yon weldu e makko, kono min naa mi weldu hay gooto e nde saare. Ɗum ɗon marsataa hannde kadi, je vous dis, en lancay saare nden. Kala ko feƴƴata ko golle, ko onon ɗiɗo woni yaltude, naɓana mo. O naɓana Santé Beauté, parce que kanko o suusataa sariya on. Onon ko yon weldu e yimɓe ɓen, iyon kadi kala mo Fatim hiwrondiri, taƴoɗon on tigi. E gooto heɓaa goɗɗo, gooto addaa goɗɗo leyɗe Porto. Ko a waɗataa kon ko temmeere ma, surtout non ɗa anndi an mo mi waɗi photo neene mum on ko Facebook. Si naa no sabu vie mi ittataa. Si a, j'ai enlevé. Ay min ni o menen Dalaba. Minen ko mooɓugol, men anndaa lancugol. Minen men anndaa heen. Minen yimɓe Dalabaaɓe men anndaa heen. Men anndaa monanagol goɗɗo. Minen sa waɗii men ko ɗon e ɗon men wowlante. A yiyay kadi yeeso amen ngon anndaa. Minen ko men mooɓayɓe. Ko ɗum men tawri mawɓe amen ɓen naa lancayɓe. On yii ka, on ƴetti exemple on. An tigiri ko seeru ndun, ƴettu exemple ko woni feƴƴude kon nii ni. Ko yimɓe Dalabaa ɓen woni waɗan ma message ji ma ɗin ka. Mais o holliima, ko min e makko jeydi e, mais o holliima naa on gootun. A faami ɗum, menen ɗum alaa ko amen Dalaba. Mais ɓayno mi anndaa kon ɗum cukkorɗaa lan. Ay nii tun bee min mi iwa e nde saare ɗo. Maa mi ɓuttintaa e nde saare. Ko wara ko innunoɗaa kon premier vidéo ma. Ñande arɗaa attaque. Ko ɗum duwanoɗaa waɗde, aranaa lan ko suudu an waraa lan. Ɓe mbaɓɓoya ma naa ɗum innunoɗaa. Mi sikki non a waɗaali. Jooni ko faux compte ji kesi, an e Santé Beauté uddituɗon, ko yawton ƴetta piiji an, naɓanaaɓe. Indexa yimɓe, kala ko feƴƴata, ko an woni noddude Aïssa Santé Batar, wowlanaa mo e nde saare ɗo. Ñaari ga, ñaari, sa alaa ton kadi, ñaari ga, ñaari magaaɓe ma ɓen ɗiɗo, ɓe filmana ma, ɓe naɓana ma. Ma kala ko jooɗi, ɓe jooɗo, ndaaru min e Marama Siré no min feƴƴiri non. Marama Siré no jooɗii ɗo. Goɗɗo no jooɗii ɗo. On kadi, on wawɗo noddu ma, wowlan ma. Ko on noddu ma, wowlan ma, ko min e Marama Siré min waddi kon. Marama Siré no jooɗii hakkunde. E mi wolanii ma. Marama Siré iwata ko Dalaba o jeyaa. Hay si min tuggindirtaa e. Iwata ko mi yaaya ɓiɓɓe makko. Iwata ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto, biro makko no jombi ɓiɗɗo neene, taaniraawo neene gooto an. Ko onon naafigi Facebook maafi. Kanko so anndaa sabu, min miɗo anndi sabu. Iwata ko cousin an jombunoo mo, iwata ko mi yaha e ɓiɓɓe makko, iwata ko Dalaba o iwi. Kanko so miijitaaki, min miɗo anndi sabu. Min non naa mi dugulaa kadi, eh. Min naa mi dugulaa. Min ko si min ni non kadi ko enen, ko enen. Si min ni kadi lanni, lanni. Je me méfie beaucoup. Yimɓe nodday lan, hollita lan haajuuji. Min na vraiment, si elle est là-bas, mi yaata parce que je ne veux pas de problème. Mais kanko mo inni miɗo huli mo. Kanko ɓay o waawataa wowlude, o nodda Santé Batar, Santé Batar wowlana mo. Indexa. Min ni on kala mo mi weldi, bee ɓe indexa mo, ɓe yenna mo, ɓe inna, a nanay on inna wo invité ɗo lan men. Honno non kadi honno a arana invité ɓe lan ɓen Memphis? Landi mo hadi si mo ton. Landi mo hadi si mo ton. Kono ñaari magaaɓe makko ɓen no ton, haray ɓe wolanii mo ko feƴƴi kon fof, haray ɓe filmanii mo fof, ɓe naɓanii mo. E min mi faalaaka problème, min mi hulataa goɗɗo, ko woni mi faalaaka problème. C'est pour cela, je me méfie, je suis dans mon coin. Kono Allah dandu e wondude yimɓe ɓe hulataa, hersataa, ɓe anndaa Allah no woodi, ɓe anndaa ɓe maayay. Sinon min mi wi'a, oh, mistake waɗi, mi régli mistake kon. Hay non, hay so ko ben an iwi ko gaburu. Ɓe ari ɓe ni men yaafondir, men yaafondiri wo ñande yeeso Allah. Ɓiɗɗo an ko gacci téléphone makko on. Kaa ko mawdi, o men yewti yo, ɗo ko. Habe, téléphone no sonde, habbe la. Mi das ko téléphone ɓiɗɗo an on nan. Haɗa téléphone makko on non, yande mi yaali mo. Acci hakke nan, on faami? Lan jokki haaju an. Mi haajaaka e ɓee. Je ne vais nulle part, je suis chez moi. Nulle part, kono ɗum ɗon yonaali ɓe. Hiɓe jooɗi tun ɓe cukkola. Maintenant, je montre à la communauté guinéenne de Memphis, Tennessee. Je montre ça à la communauté sénégalaise de Memphis, Tennessee. Je montre ça à la communauté malienne de Memphis, Tennessee. Et la communauté mauritanienne de Memphis, Tennessee. Golle o debbo fempiiɗo e nde saare ɗo. E Santé Beauté e groupe makko. Ko rewɓe nayo cukki, rewɓe tato cukki lan. O jooɗiɗo Columbus, o waajo ɗo kadi tawti ɓe. Inni wo min mi yennii mo, o soodanii Santé bataar. Jooni non, ndaare golle. Kala ko moodi a yennete, ko o debbo ɗo. Ndaare ko feƴƴoyi kon ko jama. E si mi ara non, mi avertisa yimɓe ɓen min kadi. Wonde min mi tooñata. Si ko on yii ɗum ɗo ka, on yii ko yimɓe tato woni ɓaawo o fo, yimɓe nayo woni ɓaawo o fo compte. Ko Santé Bataar, e o debbo jooɗiiɗo ɗo, e Haali Balde, e debbo on Columbus, Ohio. Ko ɓee ɗo tato, ɓee ɗo rewɓe nayo cukki lan ko réseaux sociaux. Ndaare ɗo, on yii, kono min ɗum ɗo fof mettata lan, on yii. On yii ko ɓe yenni ko mbiɗɗo an on ɗo, ndaare ɗo. On yii ka, gila weeti ɓe non yennude lan. Ndaare ɗo. Je vais vous montrer ça. Je montre à la communauté guinéenne, à la communauté malienne, à la communauté sénégalaise et la communauté mauritanienne. Si mi ara non, mi waɗa ko ɗum an on. On yii? On yii ko ɓe waɗi kon moodi an? Ɗum ɗo ko golle makko ni. Golle o debbo wonɗo ɗo, ko seeru ndu, ko golle makko ni. On yii? Regardez ça, eh. Ɗum ɗo fof ko gila weeti e mi woni on hollude. Regardez. Vous avez vu ce qu'ils ont fait depuis le matin? Vous avez vu? Santé Bataar e o debbo jooɗiiɗo ɗo. On yii ka? E kasiya gooto gaynay. On yii? E Haali Balde ko golle maɓɓe ni. Regardez, eh. Lisez ça. On yii ko anglais windi? Ɗum ɗo translate, na ko translate. On yii? On yii ko ɓe waɗi kon neene am? On yii ka? Where we are going to take, ɗum ɗo ko Santé Bataar wowli kon hanki ko ɗum ɓe inni. The bridge. I want Facebook to hear this. I'm talking to, let me say this to Facebook. Facebook, you see, all this is fake account. How you gonna allow people to do this on somebody? See, I think this is against your standard. All this is fake account posting my parents. You tell me to block them. I block them, but they're still showing those stuff. I'm using in another phone to show you because I cannot show you without using another phone. You see this? All this is fake account. Fake account. They're using fake account because they're scared of the police. They can use their real page. They're using fake account to insult me, insult my parents, my son, and my husband. And I already report a lot of pages, and they're still harassing me. You don't delete the video. Here. All this is fake account. They put me RIP here. This is, I'm telling to Facebook first. Fake account. I report all these fake account. This is another fake, oh, I already saw it. This is a fake account. Harassing me, intimidate me here. This is another fake account where they post my parents. You see? This against your standard. What are they doing? Against your standards. You see? They're insulting my son here. You see? Insulting me, insulting my husband and my son, putting me as a dog. That's against your standard. You see what did they put? Insulting my mother here. This, I'm talking to Facebook or anybody who managing Facebook. All this page, Facebook here, is a fake accounts. They all are fake account. Fake account. See? That's against your standard. If you can remove those page, because a lot of people already report them. A lot of people already report them to Facebook. Then can use the real page because they're scared of the police. That's why they're using fake account, insulting me, insulting my parents, my son, and my husband, and my siblings. See that? That's against your standard. That's why you really need to remove any fake account on Facebook, because almost all those fake accounts belong to the Guinean community, to the Guinean people, people from Guinea. You need all those fake accounts is people from Guinea creating that because they don't know how to use Facebook. And they're scared of the police. That's why they're using fake account now. Because the police is watching the page. I already tell the police. The police see, they can use the real Facebook account. They're using fake account. Using fake account to attack me. They say I have to get off Facebook before I have peace. I can post nothing on my page. I cannot make no video like Facebook belong to them. They wanna take hostage to Facebook, the Guinean people. And I already tell you who is behind all those fake accounts. They're scared using their real page because they know what the police gonna do to them. Look at this. Look at how they insult my husband here. On yii ko e ni ko moodi an. On yii ka. On yii, est-ce que mi waɗi ɗo, on yii, wo moodi an mara tuuba ko pokiral an, ko ɗum waɗi ɓe waɗani. Mi falno ka yennude ɗo. On yii. Na ɗiɗo na tato ko o debbo jooɗiiɗo Memphis ɗo ko golle makko ni. You see that? This against your standard. But you see that? That's against your standard. All this is fake account. Fake account. Fake account. That's against your standard. That's harassment. A lot of people already report them, but they're still doing in the same shit every day. And you don't block them. All this is a fake account. All of them fake account. All this is a fake account. You see that? Look at, that's against your standard. How you gonna let somebody do stuff like this and keep the page alive? I cannot go report them because you tell me to block them. And some of them block me too because they don't want me to see. I'm using another page to look at them, to report them on Facebook. Look at this. Anything I post, they're gonna go insult me at the top of the video, of the video or at the picture. On yii golle makko ɗen? On yii ka? On yii golle makko ɗen kanko e Aissa Santé Batar ka? On yii? Si? Ɗon anndi ko kanko jammi lambareeru. On yii ɗum ka? Amadou Simba yaltinani ɓe ɗo solijo. Oya, Barry White yaltinani ɓe honno ko sulmeeru. Jooni ko ɗi ɗon piiji tati. On yii ka? On yii? On yii ka? On yii golle maɓɓe ɗen ka? Golle ɓee ɗoo tato. Haali Balde, Santé Batar, ɓee ɗoo nayo kan. Kasiya gooto gaynay debbo no jooɗi e ndu koseeru fempindu ɗo. Ko golle maɓɓe ni, on yii ka? Ɗum ɗo ko communauté guinéen on, communauté mauritanien, communauté malien, communauté sénégalaise mi woni adressade mo. On yii ka? Mi aray non jooni ko point de vue. On yii golle maɓɓe ɗen ka? I mind my own business. Ɓe haɓɓitii be min mi iwa ko Facebook mama mi yalta Memphis ɗo ɓay ko kamɓe je on ɗumanni. See that? Facebook, did you see this? See all this, what I'm showing here, they create a fake account because they're scared of the police. They can use their real page now. Anything they're gonna do dirty, they go to the fake account. And most of them is, this one is four women is behind those fake accounts. Four women. But the two principal is two of them behind all those fake accounts. And is this woman here pushing them to open a fake account? Let me go over there back. Is this woman here who this page belong to? Aissa Santé Beauté Official. She's the behind all the fake account on social media. She cannot use this to attack people. Her main fake account is this one here. This one belong to her. On yi'o Sanjo ittoyi photo an o, photo biro an o. Landi no ɓay mi woli jooni o artiroyay mo jooni kadi. On adi, o yii ka. That's the main fake account she have. This belong to the same person here. This woman here belong to her. Okay, jooni non mi gayni. Mi wola non mi waɗa video an on mi avertisa sonnaaɓe Memphis ɓen. On yii ka? Lan waɗi photoji ko Facebook, min e moodi an, ko mi yeeyi fête indépendance on. Et puis min naa mi weldu hay gooto e nde saare ɗo. Kala mo mi weldi, il faut que ɓe yenna on tigi, ɓe posta mo, ɓe ɗumanno ko faux compte ji. Kamɓe ko ɓe weldu e yimɓe ɓen, kono Fatim Dalaba naa yo weldu e gooto. Annda non ko kamɓe maapi. Fatim no gaynani hoore mum, ko woni be wonda e yimɓe ɓen. Mais fof no anndi Fatim ko wondoowo e yimɓe, ko wondoowo e tagaaɗo. Jamaa makko on ko e alat aroowo ɗo. Mi woondirii furee neene an on e baaba. Mi woondirii Allaahu Raamaanu mo mi hootanta on. Kala debbo wonɗo Memphis, yawɗo haaju makko on, O acci o filmi on, o ƴetti o addi ko Facebook, ɓe yennaali. Min ɓe arde yenna. Billahi mi aranay neene mon e baaba mon on fop. Si ɗum manki to Allah tawnan ɗo e janngo. Mi avertisi on e. Landi ɗon on haajaaka e, on anndi yimɓe naafigi dongal no woodi. Mi heɓa gooto, mi adda gooto ɗo, min e gooto naa ko teddungal wondi lan e yimɓe ɓen fop. Je vous le jure, sur l'honneur de tout ce que je cherche. On yiino ɓe woni, si ɓe yaltitoyi, si on yaltitii ton, mi yaltintaako vidéo ji makko ɗin. Mais si lan jogii photo ji mon, ko mi wonɗen en fop, mi ƴettay fof mi deppa ko Facebook. Kala photo mo debbo wonɗo Memphis, mi waɗay mo ko Facebook. Ko ɓe yennaali on ɗon, ko page makko. Ɓe, ko photo ji min ɗi mi postata ɗin. Ko Facebook ɓe arata ɓe yenna. Kala photo debbo mo mi jogii Memphis, mi waɗay mo ko Facebook. Si ɓe faalaa ɓe yennu. Photo ji ɗi mi soki ɗin fop, on yii vidéo ji ɗi mi filmi ɗin fof, mi postal ɗi ka. Miɗo habbi haa semaine prochaine. Haa so posti, ɓe yennaali, ɓe ƴetta vidéo ji mon ɗi mi aran, vidéo ji ɗi mi filmi ɗin fof mi posta. On yii mi postaali vidéo hay gooto ka. Parce que mi faalaaka yenne ɗon. Je vous ai averti, sonnaaɓe Memphis ɓen, sonnaaɓe Malien ɓe ɓen, sonnaaɓe Mauritanien ɓe ɓen, sonnaaɓe Sénégalais ɓen, taga naɓane lan o vidéo haa ɓe hewta. Kala ko mi posti ko Facebook kan, ɓe arde ɓe yenna. Kono kanko mo postude on ko Facebook, ɓe yennataa ɗum ɗon. Min si mi posti on, ɓe ara ɓe yenna. Ma kala mo ɓe anndi miɗo naɓidi, ɓe yaha ɓe yenna on te. Si mi yaafike hannde kadi to Allah okkoran ko mi ɗaɓɓata. Faalaaɗo yawde haaju makko on, yo yahu. Goonga ko en ɗon kon. On mara feele, o filmata yimɓe ɓen, ɓe posta hara ɓe annda. Parce que ɗon anndi no woodi yimɓe ɓe fina. O yiɗo, min si kala mi yahata. Min mi faalaaka min e gooto min tiira dow photo e parce que mi postay ko Facebook. Sa faala mi tiire, mi tiirete photo mi naɓane. A faami ɗum kono mi postataama ko, mais photo ji ancien ji ɗi mi jogii ɗin fop. Sereeji men ɗin fop. Lan soki fop, fii to on yenne. Parce que j'évite des problèmes. So on yehi jamaa makko on e dimanche, o posti vidéo ji ɗin. Ɓe yenni lan hoore vidéo. So, yo noddu ɓe de, o wowlana ɓe fewndo. Tant que so posti to, mi mara no problème, mi mara problème with nobody. Mais si ɓe posti, o posti vidéo ji makko ɗin, o yii ni ni, kamɓe, ka Haali Balde e Santé Batar waɗani mo publicité dennabo makko on, ko ɗon mi yii déjà, ko Haali Balde posti ɗon, ko ɗon mi yii. On faami ɗum? Yahe ko page Haali Balde, yaw, yaw ko Santé Batar mo posti fii jamaa makko. Haaju an alaa e ɗum. Haaju an alaa e makko, mi haajaaka e makko, mi wolani on, si mi yiiri mo ɗo, mi yaaray ga. Si mi yiiri mo ga, mi yaaray ga, juste pour éviter des problèmes. C'est pas parce que j'ai peur d'elle. I just don't like trouble. I don't like problem. I try to avoid problem, but they think I'm scared of them. I'm not scared of nobody. I just try to avoid problems. Anything I post on my page, then taking, they using fake account to come insult. Mi wondiri furene, aha, mi arana on ɗo kadi. On yii jamaa makko on. Ko o waɗi kon Lagine. On yiyaali siɗɗo makko hay gooto nder ton. Sinaa neene makko no jooɗii no, no yoomi, no hersi, yahee ndaaron moƴƴa ko ɓe jooɗii ɗon ko terrasse, on yi'ay neene makko ɗon. On yi'ataa neene gooto makko, on yi'ataa siɗɗo makko nder ton. E on vidéo mo posti. Ko korle tun yi'uɗon no ari ɗon. On yii jamaa makko on Lagine ka. Onon rewɓe Memphis ɓe mi woni adressaade mo. On yii neene makko, on yii neene makko tun mi yii ko jamaa makko. O ko posti ɗo. Neene makko no jooɗii nokku ngootu deƴƴiti. Neene makko no jooɗii nokku ngootu deƴƴiti. Jamaa Lagine on ko waɗi kon Lagine. Yahi yi'on ɗon. Annduɓe biro makko ɓen yi'ay ɗon. La vieille no jooɗii nokku ngootu hersa no wari ɗum ko jooɗii ɗon. On yii ɗon mo siɗɗo makko gonga ko yimɓe ɓen ko saare makko ko wowlanta lan kon. Jooni non onon, o yaa o exposa on fii yon yenne. Yahe ndaaron jamaa makko ko waɗi kon Lagine, ndaaron si siɗɗo makko no nder ton, sinaa neene makko. Ndaaron si neene makko. Menen ko men anndi e leñol pullo Fuuta, pullo ko yahay ɗum futu, naa ko neene debbo denna bo waɗetee. Menen ko neene gorko denna bo waɗetee, si hara mawɓe gorko on, mara gorko on, mara famille. Menen ko ɗum men anndi. Et je vous avertis, tentini onon naafigiiɓe makko ɓen ɗiɗo, je m'adresse à vous. Parce que mi lan éviti on. Lan éviti on. Ay ko o nodduno wiye noddi lan waaji lan. Tentini non an mo mi gollidata on. Mi sikki ɗa anndi si ko mi moƴƴo, si ko mi bonɗo. Gila mi tagaa mi hawtidaali e goɗɗo. Tentini non toori. Miɗo hiɗu ma. Fop no anndi, no lan ƴettu ma comme neene gooto, baaba gooto. Min mo, Kono mi anndaa, anndi goonga ko goɗɗo inni lan hecciyanke. Ɗa wayi o ko mboddi ɓuttundi warayndi. A faami ɗum? Donc, fii Allah e hooti annabiijo. An e o ade ɗen weldude. Fii kala jombuɗo ma on ko mo Dalaba. Iwdi ma ko Dalaba. A faami ɗum? Allah hinno mo yaafo. Enen ɗiɗo, mi faalaaka problème hakkunde men. Welde yalta hakkunde problème an on min e makko. Oɗa kadi, ko ni o taƴori lan. O ƴettuɗo ko feƴƴi kon ko juulirde, ɓe junno e santé bataar. Oɗon moodi makko ko mawɓe respectuɓe lan, teddinɓe lan. Haɗi mi yaha mi wullito e maɓɓe, parce que mawɓe ɓen ko nawnuɓe. Na ɗum haɗa mi déplacé ko mi yeyno haa ko suudu maɓɓe. On yi payku ngo yennanno ɗo ko miññiraawo makko, hari mi anndaa ko miññiraawo makko, hay o raɗinoke on ko suudu. Ko sikkataa ɗon, ko waɗataa kon no suuɗi. Mi faalaaka wirtugol on e. Billahi mi faalaaka wirtugol on ko Facebook ɗo onon ɗo ɗiɗo e. Mi fier nani. Welde e makko. Kono acciree lan min e makko tun. Fii Allah e hooti annabiijo. Mais on waawataa innude onon e makko on welde, min mi weldataa yimɓe goo. Ɗum ɗon ko c'est exclu. Ɓay non an a inni an kadi o innima ya noddanan police, noddanan police, wowlana police on kon ɗum mi waɗuma. An mo mi gollidata on. Na ɗum innuɗaa? A noddanay lan police. Na ɗum o innuma ya waɗu an kadi. Ko collaboré onon ɗon tato yaw noddanon lan police, mayn ko justice. Wowlanon ɓe kon ɗum mi bonni on. Min mi faalaaka perden woni golle men ɗen, ma ɗum hara mi ko waɗɗon kon hara no mi yeyno mi wowlanino HR. Mi faalaaka woni perden golle men ɗen. Ko waɗuɗon kon. Hara no mi yeyno mi wowlanino. Parce que ko hay gooto, ko enen yahata juulida nokku gootu, ko enen yahata hurgo gooto. Hay gooto alaa ton sina enen. Ko onon yaltata ko wowla ko feƴƴata ko nder ton. Et c'est interdit par, on yino windi ko golle ton fof. Mi faalaaka perden golle men ɗen. Min non min la mari ko fawti lan e. Mi fawtaaki hoore an goy. On faami ɗum? Mais mi yiɗaa bonagol e goɗɗo. Ma ɗum hara mi yeyno mi wowlanino lamɓe ɓen. Ko waɗuɗon kon. Ko woni, j'évite des problèmes. Fii Allah welde. Kono wata inde mi weldata e goɗɗo e. Ɗum ɗon c'est exclu e. On fof ko ɗo arɗon tawɗon lan e. Ko ɗo tawɗon lan e. Et puis ko min mooɓi mooɓindiral Memphis ɗo e. On yii kadi, min miɗo wolani yimɓe ɓen. Min mi adda hay gooto ɗo. Min nata hay gooto, kono gooto wata lan kerande. Ko wonnan tun, j'évite des problèmes. C'est tout ce que je dis. J'évite des problèmes. Je ne veux pas des problèmes. I try to avoid problems. It's not because I'm scared of anybody. I'm not scared of nobody. I just don't like problem. Period. I'm not scared of any man except the Almighty God. Mi respectu yimɓe ɓen woni. Mi respectu teddinɓe lan ɓen. Mi junnito teddinɓe lan ɓen e nde saare teddungal. Mais mi hulataa goɗɗo min. Fow no anndi kadi mi hulataa. Malgré que mo nanɗaa o menen min suusataa hunduko makko kon nani, min suusataa hunduko makko kon. Kere ko Allah. Ko Allah. Elle est Dieu. Elle est Dieu. Anno wonɗo yennude moodi an. Wondi e kappe muma. Wondi e kappe muma selalan min e chrétien jo an on. Min non ayno chrétien, hara an e kappe muma no marno ɓernde moƴƴere wano chrétien jo an on. Ɗule na chrétien jo ay ko ɗo juuli, o juuli fana, o juuli subaka, o juuli fana, o juuli alansara so o yalti o yehi golle. Ay ɗo ni, mi alaa ko golle, mais mi golli ni 12 minutes ni mi fuɗɗaama yoɓeede, mais je suis là. A faami ɗum? Ko jooni mi yi ko laptaali lekki no waɗa ko gite am. A faami? Donc, hay mi reena yimɓe ɓen moƴƴa. Donc, ko mi faala, selan fii Allah e hooti annabiijo. Waɗu ko innuɗaa kon, bee ittaalan e nde saare ɗo. Jokku haaju ma. Continue janfaaji ko jasuɗaa kon an e Aissa Santé Batar e Haali Balde. Ton, ɓay Allah ko an woni ɓe ittande mone e nde saare ɗo. Kono fii Allah, selu Facebook an on. Miɗo terti ma, ay miɗo waɗi ko sariya on inni lan kon. Terto Facebook an on, terto ɓiɗɗo an on, terto neene an e baaban. Terto neene an e baaban, tertoɗaa moodi an, okkipoɗaa e moodi ma, e ɓiɓɓe ma ɓen, e aduna ma. Sa yiiri lan to yaaru to, ay no mi waɗirta non, jokku haaju ma, ma yaha continue haa ko innuɗaa kon waɗaa ɗum ɗon. Ɓay ay ni si Allah jaɓi, a bonnay fii an. Continue no an e Santé Batar mo wonɗaa waɗande gere on, e Haali Balde mo wonɗaa waɗande gere on. Kono fii Allah selan, terto fotooji an ɗin, tertoɗaa fotooji moodi an ɗin e ɓiɗɗo an e neene an e baaban e neene gootooɓe an ɓen. Mi jeejirii ma fii Allah, say ko a huloowo Allah. Jokku haaju ma. Continuen ton, accen sariya tun wona hakkunde men. Ko ɗum mi faalaa. Min numa min Fatim. Si mi yiirii ma ɗoo, ko ñaamo an, mi yaaray ko nano. Si mi yiirii ma yeeso an, mi yaaray, mi waɗay marche arrière. Fii tun, mi faalaaka rewgol ko rewɗaa. Ko an anndi ko honɗun ngoo yeeso an ɗoo waɗu maa. Ko an anndi ko honɗun mi, say ko min salii heɓaa ko faalaɗaa heɓude kon fow ko aduna maa. Maa si ko min bonnan maa ko bonan maa kon fow ko aduna maa. Tawa tun inna bee an destroya lan ɓay ko Allah. Bee tun luttinaa lan e kaso Amérique ɓay ko an jeyi an kaso onno sariyaaji ɗin Amérique. Please, please. Say ko a julɗo huloowo Allah. Fii Allah e hoti annabiijo. Terto Facebook an on. Yaaru ko yaa wonɗaa waɗde ton. Terto fotooji an ɗin. Hay miɗo terti. La waawi yaade moƴƴina no moƴƴinirta no. Mais min Allah danda. Ñande mi moƴƴini Facebook, fake Facebook, yo Allah ƴettitu wonki an kin. Min mi ɗaɓɓaa yo yimɓe innu Fatim ko yennoowo e Fatim ko moƴƴo e haral miɗo anndi ko mi jokki kon le. Mi aray ɗoo mi holla ɗoo boyre needi. Kono si mi wi'i ko Facebook ɗoo, ɓe anndi naa Fatim non. Awa, c'est tout à fait le contraire. Onon ɗon ari ko Facebook ɗoo, ɗon faaminkinoo ɗon moƴƴi, kono ɗon anndi annduɗon wo ko innu on subhanallahi. C'est ça la différence entre moi et vous. C'est ça. Ndaari, par exemple, mi wowli fii ma, wono inna menen men suusta hunduko maa kon. Annda ɗum ɗon tun ko buy. Et puis menen ko nanoowo waaju wo men waajoto. Yimɓe ɓe jeeji lan de, mi yimɓe buy ko monanori lan ɗo, ɓe inni lan mi terto Facebook, mi jaɓaali. Hay hannde yimɓe ɓe no inna lan Fatim, ta poste fuu, min ɓe no waawi lan keerande. Moodi an ko ɗum inni jooni, he, wo yo yennu mo. Yo yennu mo haa janngo. On de, ɗum définissa ko woni kon. Ko ɗum o wolani lan, ɓay men ko mi yi'ata ko laptaani lan ndaarde ni. Ko men jooɗi déjà ko laptaani. Ɗo men naatude nder ton. Mi holli mo, mini, "Baby, look at this." O inni, "I don't care. I don't care. That don't define me. I don't follow ignorant people. I don't listen to ignorant people. I keep telling you the same thing. Don't post nothing. Don't do nothing." Mini, "Why? Facebook belong to them? Somebody can make me get off Facebook? I can post my picture on social media? I can talk on social media? Social media belong, Facebook belong to them?" So, ko ɗum mi wolani mo. Mini mo min mi yalti, ko Facebook tun waawi lan ittude ko Facebook. Ma min tigiri mi décida yaltugol, mais min goɗɗo waata lan ittude ko Facebook. Goɗɗo waata lan ittude ko Facebook. Awa mi avertisi rewɓe Memphis ɓen fop. Kala debbo guinéenjo, mauritanien, sénégalaise. Billahi wallahi. Tanke non goy goɗɗo yenna Allah mi marano, si mo faala o filmay, mo faala Memphis fop, yo Memphis fop yaw ɗon hara ko Fatim Dalaba to woni yaato. Min ɗum na haaju an non. Ko woni non, si goɗɗo ƴettoyi vidéo on yenni lan, kala photo debbo mo mi jogii Memphis mi postay mo ko Facebook. Ɗum ɗon ko l'essentiel. Si ɓe faala ɓe yennu, si ɓe faala to ɓe yennu. Kala photo mo mi jogii mo mi soki, mi postay mo ko Facebook. C'est ça. Haray ko yawre. Comme no ɓe innirta non, min mi naa mi weldu e gooto. Nane sante batar no inna, yo goɗɗo invitan e Memphis ɗo, ɓe yiyay ko ɓe huwata mo. Ko mbo mi wonno wolande ɗum jooni? Ɓe jali taw ɓe kenkiti jaleeɗe. Ɓe nawa ɗum ɗo ko yawre. Ko yawre non. Onon ko yo weldu e yimɓe ɓen. He ko a waɗata kon e temmere ma, ta waɗu e temmere goɗɗo nani. Ha ko ɗum ɗo adduno lan ɗo. Mi faalaaka waɗde boyre needi ɗo. La yaltude, mi yana lekki an ken ko Walgreen. Après, peut-être je vais revenir faire une autre vidéo. Fii Bari Wayte e sante batar. Ok. On faami ɗum? Ko ɗum ɗo woni message an on. Kala na annduɗo Mauritanienjo, annduɗo Sénégalaisjo, on yii mi holli on taw. Ko mo yarde ko page an, yaa ko faux compte ji makko kesi. Yenna lan, yenna famille an on, yenna bureau an e ben an e ɗum an. Ko ɗum ɗo addi lan ɗo. E neene ɓura neene, baaba ɓura baaba. Min déjà, min naa mi arriviste. Min mi excitaaki e réseaux sociaux. On faami ɗum? Ngurndan mon e ngurndan an naa gootum. Yimɓe tampuɓe, yimɓe fulawa, yimɓe ko jannga heɗaaki. No ari leyɗe poto ɗo fuɗɗi heɓude 1 dollar. Ko ɗum feetinkini e réseaux sociaux. Naa en gootum min. En wonata kadi gootum aduna. Ko yi'aali welo welo gila annaw ndari ari leyɗe porto no wembi. Miile aduna addi ɓe leyɗe porto. Naa hay giggol. Min naa en gootum e. Naa en gootum, en wonata kadi gootum. E fow non kadi no anndi Fatima, elle est très simple. Ɗan waɗi aduna an on doy. Fow no anndi ɗum. Yimɓe waaji lan samedi haa yoni. On yimi ari mi waɗi ɗo vidéo, min hannde kadi waɗitata vidéo yaltito. O inni min kadi ko dernier vidéo an on ni, mi ƴettay ɗum ɗo fow mi naada e neene makko. Ɗum ɗo fow, ndaare, wo bridge mo mi sappi on ko pooɓe neene an ɗen non. Yawre ɓuru ɗum. Bari White, sante batar, si gite an ɗen, mi duwaaka wonde ko screen moƴƴa. Ɗum ɗo ko naa boyre needi addi lan ɗo ko avertisugol yimɓe Memphis ɓen. Jamaa makko on ko dimanche yahi ko Haali Balde, yahi ko sante batara mo waɗi ton. Déjà ndaaru, yimɓe marɓe 300 et quelques mille abonnés, 200 et quelques mille abonnés. Ndaare yimɓe commentuɓe ɓen. Ko ɗum ɗo anndoton. Say yimɓe no yiɗi on, kono ndaare ko boyre needi wonɗon waɗde no yimɓe kelliranta on. On sikkoti ko ɗum woni giggol. On yiɗo si mi waɗi ko moƴƴi ka, fof haray no welti yo mi commentu. Commentude. Kono si mi waɗi ko boni, gooto weltantaako la. Ko ɗum woni giggol. C'est ça, l'amour. Kono puusoowo ma, yaa waɗu masiibo, yaa waɗu gere, on naa giɗo ma non. On yiɗo, kala ko mi waɗi ɗo ko moƴƴi, yimɓe ɓen commentay. Ko ɗum ɗo woni ɓe yiɗa. Kono si mi waɗi ɗo ko boni, gooto yiɗaa yo mi waɗu ɗum. On yii non onon ko so waɗi ko moƴƴi, gooto ndaarata on ka. Kono on yii so waɗi ko boni fof no yutiri ɓaawo mum. Parce que ko ɗum welata ɓe. Min si mi waɗi ɗo jooni ko moƴƴi, yimɓe ɓen aray commenta. Parce que ko ɗum welata ɓe, ko ɗum ɓe faalaa mi waɗu. Ko ɗum ɓe anndiri lan, ko ɗum ɓe anndiri mawɓe am ɓe. Kono onon tanki on waɗaali ko boni on heɓataa view. Ndaar ɗo bari waytuno manto ñande. Ye, 7000 view, 7000 view, 7000, honno no ndaarude mo. Kamɓe ko ɗum ɗon waɗee ko moƴƴi. Ndaaron si yimɓe ɓen ndaara yo. Waɗee ko moƴƴi. Ndaaron si yimɓe ndaara yo. O ndaaree ɗo ko waɗu ko postuɗon kon. Yimɓe fulawa, yimɓe ko jannga heɗaaki, yimɓe tampuɓe, yimɓe ɓe mara famille, ma iwɓe e familleji ñidduɗi. Ko ɗum arata ukko yimɓe ko e Facebook ɗo. Yimɓe no winndande la. Yawreno e Facebook, billahi, yawreno e Facebook. Tentini non o arɗo ɗo. Ƴettuɗo hoore mum, waɗi galaaɗi mum ɗin dow ga, waɗi ɓuri mum alaa, mo heɓuɗo innde sabu am. Ko Facebook ɗo. Mi yiɗaa batte sariya no hakkunde men. Ma mi hollayno piiji buy ɗo. Miɗo welti ko sariya kon woni hakkunde men nani. Allah yo sariya luttu hakkunde men haa ñande mayɗen. Mais enen ɗiɗo, sa habboɗen welditi aduna. Ça sera mon dernier souffle. Noddanɗo ma sariya e suuma e en plein mois de Ramadan. No haani no jokki tun no inna bonna e fiyam. Ma mi yalta e nde saare si mi ɓuttina. He? Ɗa suusi reedu e. Kono non, waɗu action on yimɓe ɓen ara. Kon kanalan ko dammugal la. Come on. Ma hara habboɗa lan ko golle en waɗa Facebook live. Allah waɗi yan aɗa waawi buñde goɗɗo wara mo. A hulata cokko. Ay, min non min ko barkinaaɗo de. Min naa mi huɗaaɗo. Naa mi huɗaaɗo de. Min mi dogete haa teppelan na nani. Ko mi hulɗo reedu few. Huɗaaɗo e barkinɗo rewata laawol gootol. Miɗo woni ɗo, miɗo welti juuɗe an ɗen no ɓuttini dok. Mbuuɗi an ɗin no ɓuttini dok. Mi sikki ko mi waɗanta kon yimɓe ɓen e nde saare, hay fecci, hay ko fotata ni a waɗanta ɗum goɗɗo. Mi perda. Ko an wembi ko yaa ko filma. Ko an wembi yo yimɓe kellane e Facebook. Kono calculi non nde saare ɗo. An e min. Calculi saare neene ma nden ko iwɗaa ɗon. Dari neene ma no jooɗori waɗiri ni e jamaa ma. Yimɓe ɓen yo yaw yiya jamaa on. Ko hombo woni ɗon siɗɗo ma sina neene ma Jaara? Holli men ɓen wonɓe amude ɗon fof, ɗen korle wonɗe amude ɗon fof. Hollu men, hollu men neene gootooɓe ma ɓen e biro ma e ben ma fof, e sina biro ma e baaba gootooɓe ma ɓen fof, ɓe weltori jamaa ma on, ɓe weltori dewgal ma ngal. Ko arata ɗo ataka moodiya. Dari gorko mum. Et puis, hannde kadi mi nana ɓe inna wo miɗo jatti mo debbo. Ko debbo wonɗo fier, debbo ɓilkituɗo tu waawi ɗum e. Je suis très fière aussi e. Min kan ko mi jattoowo worɓe yimɓe ka. Ko parce que mi timmu debbo. Ko debbo timmuɗo tu waawi waɗde ɗum. Parce que min goɗɗo waata jattude moodi am e. Sina ara mi terti, goɗɗo tertataako. Goɗɗo jattata, parce que miɗo jogii yaa satti. Ko debbo mo timma tun, accata debbo goo jatta moodi makko. Min goɗɗo waata jattude moodi am. Awa mi teyi paas nani. No mettuma. An non kadi, ka mi sikki an kadi ko a bu'ondir ko TikTok ɗo an e jiidira Gine ɗo, haa si jattuɗaa oɗon kadi. Et puis min ko min mi ɗaɓɓa gorko e ko gorko kadi ɗaɓɓi lan. Mi dogata ɓaawo gorko. Fatim dogata ɓaawo gorko. Fof no anndi ɗum ɗon non. Je n'ai jamais fait ça dans ma vie. Min ko gorko ɗaɓɓata lan, min naa min ɗaɓɓata gorko. Tawta kadi ko mi soodan cigarette e beere ko dekka. Ndaari. Ndaari neene ma no hersiri. Ndaari neene ma no jooɗori yoomi. Ndaari jamaa ma la Gine. An ko ɗum ɗon marɗa ko an ɗum hersinaama hollugol siga ɗin piiji e réseaux sociaux. Sinda sa waɗuno bete, ɓay ɗa mari famille malien, malien ɓe ɓe waɗane jamaa ma o. Ɗa ko an e malien e sénégalais e mauritanien naɓi ɗi. Ɓe waɗane jamaa ma on, ko ɗum ɓurno ma moƴƴande. No waɗirnoɗa non dewgal ma ngal ɗo. Mi sikki ko malien ɓe ɓe yawnoɗa waɗoyɗa de humuɗa dewgal ma ngal. Na guinéen ɓe ɓen ka. An e maccuɗo ma on ka. Yalla jokku haaju ma selaala. Sa faala waɗa e baptême mondial. Mais si ɓe yennii lan hoore vidéo, haray rewɓe Memphis ɓen fof ko yenneteeɓe. Ça, je te garantis, haray ko an woni sabu rewɓe ɓen fof yenna. An ko maa kon memetaake, min ko an kon ko yo meme. Min na an poste fuy ko Facebook. Ɗum ɗon c'est fini, sa hannde kam mi suuɗataa fus. Faalaaɗo o to filme. Ko mi yeeyi wo mi filma, mi waɗa ko Facebook. Partout où je vais, je vais filmer. Parce que ko yawre wonɗaa hollude. Min hari wonɗo ko Facebook an yennetaake. Ko famille an on pet targetanon ko Facebook. Neene an e baaba an e neene gootooɓe an ɓen. E ɓiɗɗo an on ko ɗum targeteno. Ko an watti jamaa mo mi yawnoo ɗo on, ko ukkondirɗen ɗo e juin. Ko hontuma yimɓe ɓen ko Facebook kan, indexa yimɓe ko Fatime o ɗo weldi Memphis, ko o ɗo woni famille makko on, ko o ɗo woni kaari, ko innde makko ni. Et puis ɗa mari naafigiiɓe ɗiɗo kadi. Mi sikki no ɓee ɗon occupetono e problèmeji maɓɓe, ɓe selama, ɓe selida e enen ɗiɗo. Ɓe selida e enen ɗiɗo. Jooni non kam, an, yo ɓe walle ɗon an e maɓɓe, tawtindiron, yaha on portanon lan plainte. Ɓe wowla ko honɗum mi bonni ɓe. Ko ɗum mi habbi. On nani ɗum? Onon ɗiɗo naafigiiɓe makko ɓen ɗiɗo, yahe tawto mo portano yo lan plainte, yahen yeeso devant le juge, wowla non juge on ko honɗum mi bonni on. Na ɗum inno ɗo on portana, yo inni on yo on portanan plainte. Min ni, yahe jamaa makko on waɗa film on addon ko Facebook. Et puis, yo mi yi'u ɓiɗɗo an on ko Facebook, parce que ko onon ɗiɗo wonnoo ton. Ko onon ɗiɗo filmanta mo, naɓana mo. Mi yi'i moodi an e ɗin hara naare fotooji ɗi mi waɗi ɗin ko Facebook. Si ɗon hooli, junne santé batar fotooji ko tiiruɗon kon moodi an e ɓiɗɗo an on. Santé beauté posta ɗum ko Facebook, yi'en ko ɗum feƴƴata. Onon ɗiɗo, naafigiiɓe makko ɓen ɗiɗo. Et puis ko yiɗon o ɓe susa, ɓe susa tun ye ɓaawo. E hiɓe. Anndi ko hirata lan, so mi yehi ñaamugo. Oya, yette sojo inna. Bari mo bari, anna way no ɓuuɓi no ɓutti. Wonde ɓe ara ɓe tawa lan dari ko yeeso microwave. Oya taƴita yeeso am, mi ɗirira doy. Mi acca ara ɓe gayni fof juulugol si mi yaha mi juuloya. Wonde mi acca mi arta ko suudu mi juula. Tout ça là, c'est pour éviter des problèmes parce que mi faalaaka min perda golle amen ɗen. Parce que moyen de réel. Na min tun ɓe yaltinta, na kanko tun ma fof. So ko huunde wootere tun woni ɓe. Sa ɗaɓɓiti a yottaaki. Mo yottaaki on ko ɗon. Kono so on jaabondiri ɓe yaltinay on fof golle. Jooni ko ɗum woni loi on wonɗo wo, wonɗo. On faami ɗum? Donc, bari mo bari, no ɓuuɓi, no ɓutti. An innayɗo bari, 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 na an naafigi mo, an naafigi. Bari mo bari, no ɓuuɓi, no ɓutti. Ko yiɗaa ɓe o ɓe uggini ko Facebook. Hiɓe ceka, hiɓe muuna. Mi ndaara ɓe, mi jala haa mi ronka. Et puis, onon fof hara ɗon ko e samedi ton, honno buynon lan? Ɗon anndi ɗon inna ko yiɗon lan o ko yon buyna. Honno buynon lan ko festival ton? Hari on fof onon kambanɓe, ɓe inni ɓen yo buynan fof no ton ka, honno buynon lan? Film on kadi aduna on fof iya. Ɗon inni ɗon anndi lan ton ana yaltugol ɗo ka. Ko on non fati mi yaata ko teddinaaka de. Mais kala ko mi teddinaa, mi yahay are buynon lan. Hollon ko mi mara doole, ɗon anndi junngo an ngon ko bonɗo tawti kadi giiti hitere an nden no muusude lan kadi. Gite ɗen no muusude lan. Ay ɗo ni mi sutaaki moƴƴa. Mi reena hay yimɓe ɓe ɗum lekki kin. No ko gite an. O faami ɗum? Donc, bari mo bari. Bari mo bari. Occupe problèmeji ma nani. An woni ɗon bari mo bari. Billahi ko sabu wiye mi ittiri fotooji biro ma ɗin. Sabu wiye ko jeeji lan kon. Ma mi ittataano. Da faalano an e makko, onon ɗon tat, onon ɗiɗo yahi tawton mo, wallon mo, yahen sariya. Hoolanon sariya on kon ɗum mi bonni on. Jokke haaju mon fii Allah. O yii miɗo éviti on partout. Miɗo terti on no mi hiiri on non. Oɗa ko min taƴii mo. Si on ɗum wo giɗo gaño ma, ko gaño ma. E kala mo mi yiidi e on deɓɓo ɗon, je vais m'éloigner de la personne. Kala mo, hay so ko Mohammed mo mi yiidi e oɗon, mi taƴotaako non goɗɗo. Hara ko Mohammed mo am ɓiɗɗo am bajjo mo Allah luɓi lan on, mi yiidi e on tagaaɗo, parce que mara gaño ɓuri on ko aduna ɗo. O innayɗo kam bee tun luttina lan e kaso ma haa bee min mi maaya. Mi mara gaño ko aduna am ɓuri o kuseeru jooɗiiɗo e nde saare. C'est mon ennemi juré. Aduna on fof ko ɗum wolata. Ɓe no fatin. Tant que ɗa waawi évitude o debbo, évitu mo. Ko debbo ɓawluɗo ɓernde. Min ni ko ɗum waɗi Allah no waɗiri mo ko o waɗiri mo ko. No jooɗi ɗo no suuda piiji. Hay fulkira talan ko min nata ko santé batari na talan ko min ko mi rondotooɗo. Ko min bete ko mi rondotooɗo e carton. Na mi, ayno mi ɓornorta wa gori, mi yaa mi gollira wa gori. La weltani Allah. Hara kadi. Saare an nden fof no faalaaka ko mi iwri. Ay jamaa makko on, ay siɗɗo makko ko jamaa makko. Sina ay no neene makko jooɗo, Sante Bote yehi ɗon ndaara neene makko no jooɗorino. Neene makko no jooɗi yoomi. Kombo faala, kombo yaata tewto siga on haɓida. Hara ko min Fatim Dalaba, Allah dandi lan ɗum ɗon. Donc ko mi wolanta on, tertolan fii Allah, sayɗa hula Allah, sayɗa andi ko a julɗo. Ko ɗum ɗon tun mi tori ma, jokku haaju ma. Say ko luttingol lan ɗo, jokku janfaaji ma ɗin e karamokooɓe ma ɓen. An yawgol Burkina Faso, yawgol Mauritanie, a yii ka, a innitiraama ko Facebook, a waccaama ko Facebook, ɗum ɗo fof ko sabu Fatim Dalaba. Tu es la star de Facebook. A waɗi gonga Sante, Aali Balde ko inuma kon, mo junnituma pawa. Kono a continue no mission ma on. Hara a waɗaali stop. A hulay police, a hulu police. Waɗu no wowirɗa non, ƴetta vidéo ji an ɗin adda ko page ma. Inna ko an fatta créé page, faux compte goo mo ɓe annda. Yo utilise page ko sariya on jogii kon. Parce que ɗa andi a hulata police. Utilise tes vraies pages, ne faut pas ouvrir un faux compte pour m'attaquer. Et puis in waɗa inna ƴetta ni coupa vidéo an on ɗo naɓa ko on page ma, ɗi page ji ma nayi ɓe jogii ɗin, TikTok ma on, Facebook ma oya ko wonnoɗen ɗon friend. E page ma on, e page mo créiranɗa lan on, ƴettu piiji an ɗi ya posta ɗon, parce que ɓe jogii ɗi ɗon nayi no min kadi ɓe jogii ko an kon fof. Ɗon haray mi anndi a hulataa sariya. Inna ko an Fatim Dalaba Bareeru de Memphis, Tennessee, di Aïssatou Bari wonɗa innude. Voilà, c'est tout ce que je te demande au lieu d'aller ouvrir un faux compte. Waɗu mo sariya on jogii kon, parce que a hulataa sariya an. Fof no anndi a hulataa sariya. Fof no anndi a hulataa goɗɗo, an ko a buynoowo yimɓe, mo yiɗaa wo a buynay. Hannde mi wolino min mi maraa doole. A yingo junngo ɗo ko bongo bof. Mi maraa doole de. Memuɗo lan wo piyay lan, ara kadi et puis waɗa Facebook live, aduna on fof yiya. Yes, anndi Sante Bote heɓa ko weltoro. Anndi ay ko mantorto ko mamana 24 heures. Menen hoyre yet so kaali goɗɗo Amérique. Eyi mi wondani yo, si aduna on yii ɗin kaydiiji ko o feni hoore am. Sa maayi julɗo juulataama. Huloowo Allah juulataama sa maayi ko fenuɗaa kon hoore am. Ɓe arani lan. Kono ɗo, an ko annuyee ma on waɗɗa, Allah waɗi ko faalaa kon, parce que ko kanko woni hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Onon ɗon hollude kuuɗe mon ɗen, Allah no waɗde ko faalaa kon. Jamaa, ndaaree tagaaɗo ɓe no cokkorii lan. Ko honno mi waɗi ɓe? Et puis ko beri ko mi hoɗi ɗo kun happiness on kun ɓe yiiri lan ɗo min e moodi an, ko ɗum ɗon woni ɓe warude. Onon hulataa Allah, on nodditii julɓe, tentini an, mo faami, mo tiinde mum ɓawli ɗo. Juuloowo. Fii kala ko juulataa ko on ko fenaande. Parce que marɗo ɓernde ko juulata nafata, marɗo ɓernde ɓawlude ko juulata nafata ɗum. Kono a miijito ton taw ngurndan maa ɗan no wayri. Ndaara laɓɓinaa ɓernde maa nden, Allah wallete. Laɓɓin ɓernde maa nden. Imagine ko iwtiri ɓaawo maa fof. Imagine ko rondiɗaa fof, tanaaji ko rondiɗaa fof e ndee saare. Mi sikki ko ɗum ɗon duwanoɗaa occupade mum, c'est la problème ji ko. Sante Bote nafataama hannde, Sante Bote nafataama janngo, Sante Bote nafataama haa mooya. Ko lorra Sante Batar wonan ma. Haali Balde nafataama hannde, et puis ko an e Haali Balde ko welduɗon wo, ko min e makko hootidata Dalaba. Ɓiɓɓe makko ɓen iwata ko mi yaha e maɓɓe. Iwata neene makko de na Dalaba iwi, neene makko ko Sooso. A faami ɗum? Heɓuɗo mo on hayki ko Soosoojo. Half Sooso, half Pulaar. Donc, fii Allah, pour l'amour de Dieu. Sabu on, sabu kaaw kappe mo ma sela, fii Allah na. Jokku haaju ma, fii Allah. Mi jeejii ma, waɗa fii Allah, please, leave me alone. Please. J'ai peur de toi, please. I'm so scared. Just leave me alone, please. Leave my picture alone. Leave my son alone. Leave my parents alone. Leave my husband alone. You got a good husband, better than everybody. Please, I don't have no good husband. We are a homeless. We don't have no place to live. You are the better woman in the world. Please, please. Waɗa fii neene ma. Sela. Selu fotooji an ɗin. Selu Facebook an on. Selu ɓe mi weldi ɓen. Jokkaa ɓe welduɗaa ɓen. Please, pour l'amour de Dieu. Si ɗa hula Allah, si ɗa anndi a maaya ñande goo. Min naal non ta yaw sariya, yaw sariya. Accu. Accen sariya wona hakkunde men, kono terto Facebook an on. Si ko keefeero mi jombindiri, an ɗa jombindiri e julɗo. Wondu e julɗo ma on. An ɗa wondi e pullo, min na pullo mi wondi. Alhamdulillah. Si mi mara fus, si ko mi fenoowo, si ko mi feetuɗo, an marɗo fow on, an iwɗo e famille ɓurɗo kelɗude on, selan fii Allah e hooti annabiijo, terto Facebook an on, terto lan. Yaaru sariya ko yo wonen, accen sariya on wona hakkunde men, enen ɗiɗo, pour l'amour de Dieu. Min mi faalaaka Memphis lanco. Je ne veux pas ça. Mi faalaaka Memphis lanco. Sina ɗum en lancay saare nden. En waɗay fow yenneeɗo. Mi fiike goy. Andi tigi lan mi fii. Andi ti Fatime hiɗere mum haaju. Sagan non a harayno, a harayno. Ton, miino gorii maa ngin goy, kono ngi wonaali ton hay 5 minutes. Nande haray ko yaaro tira photo o naɓana ma. Haray ko ɗum addunoo mo ton. Parce que hari mo fewti lan. A faami ɗum? Pour l'amour de Dieu. Ma ɗum hara aran ɗa jooɗi ko nder oto, kanko yo immo ya on da ara. Il a même pas fait 5 minutes là-bas. A faami ɗum? Donc, pour l'amour de Dieu, fous-moi la paix. Fous-moi la paix. Pour l'amour de Dieu. Leave me alone, please. Please. Leave my pictures alone. Leave my husband alone. Leave my son alone. Leave my parents alone. Take care of your business and forget about me. Please. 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 Mo faalaaka non wo neene mum e baa mum yo yenne. Méfiez e dimanche. Ɗum ɗon mi avertisi fow goy. Tant que non ɓe yenna Allah mi mara no problème o. E kala mo mi hiidi e on tagaaɗo ɗon, yo éloigne yan. Please. Mi faalaaka friendship makko. Sen fotti jaaraama, jaaraama. Ko ɗum tun. Kala mo mi hiidi e on tagaaɗo ɗon, yo terto lan no hiiri lan non. Parce que mi wiyaamo, mi waɗaamo. Enen ɗo hari ko yurmondirgol woni ɗo. Kono yimɓe ɓen hiɗa goonga. Parce que si fow wolanii mo, mi wolaniino. Ene nodda mo inna, he, menen si ko gere addete ko haajuuji amen, taar ko haajuuji amen. Ɓe nodda lan, ɓe inna Fatim Dalaba, ko gere addete ko haajuuji amen, taar ko haajuuji amen. Kono mo nanɗa on inna menen min suusta hunduko makko kon. Min suusta problème ji makko ɗin. Mi waawataa mo wowlande. Ko ɗum yimɓe ɓen fow maɗɗi e nde saare ɗo. Kala mo nodduɗaa wowlanɗaa, ɓe inna menen min tawaaka ton. A faami ɗum? Haa jooni no mbay on tawaaka, ko onon e makko ton jokkondirta, en fof en yennindira e Memphis ɗo. Hannde kadi on yii ko ɓe waɗi kon fotooji an ɗin ka. Hannde kadi mi pardonataa fus. Si en faala en fof en yaha e sariya. Ay, mi haajaaka hannde kadi. Hasta la vista, jama. Si mi woli ɗo ko mettata goɗɗo, on yaafoto lan. C'est juste un avertissement. Yahi ko page Santé Batar, yon ko page Haali Balde, ɓe waɗani mo ton publicité o jama makko on ko e ala. Yahi yanon hoore mon. Hannde kadi ɓe habbi vidéo ji ɗin, ɓe heɓa ko ɓe yenna. Min non ko yennoto lan, ndaaree lan. Regardez-moi. Bien nourri par son mari. Hein? Vous avez vu? Mi reenaa ko moƴƴa. Kono reeni lan. Faami ɗum? Donc, that's all I have to say. Please, guys, leave me alone, leave my pictures alone, leave my husband alone, leave my son alone, leave my family alone. That's all I ask. If you don't wanna stop, that's your business. You don't bother me, you don't change me too. Ko onon mari ɓernde bonde, ko onon jooɗi mara ngurndan fuy no jooɗi no yaa tun no ceka. Et puis si mi waɗi vidéo an on kadi, on yii mo, mi watta mo kadi privé, ko friend ɓe am ɓe tun yiyata. Period. Ɗi mi faala accude ɗon fii yo luttu ɗon, ɗi ɗon mi acca ɗi ɗon. On yii lan acci goɗɗi ɗi mi faala ɗi yo luttu ɗon ɗon. Kono vidéo ji bus, mi waɗi ɗi privé. Hari mi décidi mi waɗa e fop privé sabu ko yimɓe ɓen jeeji lan kon samedi. Santé Beauté, ɓay mi ari ɗo fe, o ukkiti kadi e an. Min lan hiɗi tembe senniiɗo. Tembe senniiɗo. Ay ɗo mi alaa yennude, je vais venir, la yaltude, la yaade ko pharmacie mi yana lekki an kin. Bye bye.